Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'an sya'ni wa darajati, ولنا خير الأنبياء وعلي المرتضى حسبه وإلى سبطين ننتسب نسب ما فيه من دخاني يا رسول الله Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Menyambung kajian kita bulan lalu masih di tujuh bagian atau pertama 7 bagian dari ilmu fikih, 7 bagian dari tasawuf, dan 7 bagian dari ilmu ma'rifat atau dari syahadat, 7 bagian dari bagian syahadat. Terus terakhir kita memasuki 7 bagian yang kedua, yaitu 7 bagian di dalam ilmu tasawuf, yaitu 7 bagian nafsu. Yang pertama kemarin kan nafsu amarah, yang kedua lawamah atau nafsu tercela, yang ketiga mulhamah, yang keempat mutmainnah, yang kelima radiyah, yang keenam mardiyah, yang ketujuh kamilah. Nah, terus bulan lalu kita ulangi sedikit. Sebelum adanya 7 nafsu ini, yang pertama kali ialah awal yang dibenci oleh Tuhan itu ialah sifat prasangka buruk. Jadi di sini ulun mau ulangi dikit lah. Karena kenapa ulun ulangi? Karena kita baru 2 bulan ini streaming yang bagus jaringan. Jadi sejarah yang dulu-dulu berapa bulan yang lalu, bahkan berapa tahun yang kita jalani di sini, banyak yang menanti-nanti tapi terputus-putus. Ulun ulangi sedikit barang susunannya, ulun ulangi biar masuk di akal lah, biar masuk kayak itu nah, semuanya susunannya. Jadi kan dulu awal yang pertama dibenci oleh Tuhan itu adalah prasangka buruk dulu. Jadi bila ada prasangka buruk tuh, bila kada mau ubah, membiarkan, kada mau menyadari, mengakui, dan kemudian kada mau ubah, orang tuh dibenci oleh Tuhan. Bulikakan ke sejarah dulu. Nabi Adam. Ini sejarah kan kita
kupas beberapa lalu juga kan. Artinya beberapa kali pertemuan banyak karena jaringan. Tapi kita sudah pakai Starlink. Ya Allah, jaringan bagus sudah. Kan ulun pernah terangkan Nabi Adam waktu awal pertama dijadikan, Nabi Adam itu lebur kelak. Kan iblis dengan malaikat kan sama-sama ma'rifat kalau kepada Tuhan. Sebelum adanya Nabi Adam hanya ada iblis lawan malaikat, dan iblis dan malaikat ini ma'rifat dengan Tuhan. Lalu kan diperintahkan untuk mengambil segenggam tanah, sekapal juga sih kita. Cuma mungkin genggamannya ganal mungkin. Mun genggaman kita kada cukup menampak Nabi Adam tadi. Lalu ditampak batis, parut, tangan 2, kepala Nabi Adam tadi. Selesai menampak, akhirnya saking kehimungan kada ingat lagi bepadah lawan Tuhan. Akhirnya yang ditampak dari jasad tadi lebur. Maka yang pertama itu menjadi hewan. Serentak semua hewan. Semua hewan itu jadinya serentak. Mana tadi hulunya tikus lawan kucing, ya sama tapi ibai. Hanya berbeda-bedanya benarai, berbeda-beda faedahnya. Dari hewan ini ada menjadi obat, dari hewan ini ada menjadi racun. Kenapa jadi leburan dari tampaan malaikat dan iblis tadi untuk hendak menjadikan Adam tadi lebur menjadi hewan, dan hewan tadi ada yang mengandung obat dan ada yang mengandung racun. Di situ yang mana japaian iblis itu menjadi racun, yang mana japaian malaikat itu menjadi obat. Kenapa anjing dan babi itu haram bagi orang muslim sepenuhnya? Karena di situ sama sekali kada ada japaiannya malaikat sama sekali. Dari leburan yang ditampak tadi kada ada sama sekali japaiannya, kada ada sama sekali japaian malaikatnya. Terus ulah lagi yang kedua, mulai kepala, huruf mim, awak, ha, mim ke burit, dal ke batis, lebur pulang yang kedua, lalu menjadi tumbuh-tumbuhan. Lebur karena ya sebabnya kada ingat lapor kisahnya lawan Tuhan. Tapi semua sebab itu menjadi hikmah tetap. Artinya amun Nabi Adam jadi tumbuhan ada, hewan ada, ya Allah. Hendak menggangan kawa, hendak makan daging kawa. Dia tuh hikmahnya kawa, hikmahnya tuh. Mengambil segenggam nang ketiga, lalu ditampak, lalu setelah itu lapor dengan Tuhan. Lalu jadi Nabi Adam tadi. Lalu Sidin kan, lalu ketika sudah jadi itu ulun persingkat lah karena di sini panjang bener sejarahnya. Sidin berabah 40 tahun, ya Allah, berabah 40 tahun. Sampai itu Sidin bahiring ke kiri 40 tahun nih dilajari terus nih. Suarai di kisah ilmu marifat nih. Berabah ke kanan, beti harap, imbah beti harap Sidin naik untuk duduk di antara dua sujud. Makanya itu termasuk di sini ada ambilan salah satu bagian adab lah. Bagian adab kayak apa? Biar dulu itu harus saya dikisah gini dulu. Lanjut aja dulu. Duduk di antara dua sujud. Lalu Sidin tadi lintok lah, kepala lintok kayak itu nak ada koma angkat dudukin. Imbah beti harap benaik kayak Sidin lintuk 40 tahun juga masih kada kau mangkat kepala. Lalu dibisiki jar orang baca syahadat, ada bisikan di telinga pas membaca syahadat lalu cagat. Makanya di situ kan ujar non Tuhan kita, bila syahadatnya kada sempurna disitulah kehidupan goyang kayak orang lintok.
Tapi yang salah satu penyebab maulah orang itu syahadat kada sempurna juga, salah satunya tuh prasangka buruk juga. Prasangka buruk lawan Tuhan. Syahadatnya melemah. Melemah. Lalu kan akhirnya sidin apa namanya tuh buang ucap syahadat lalu karas awak sidin 40 taros tuh. Mbah itu salam sidin, salam, kemudian berdiri, diperintahkan oleh Tuhan pulang berdiri, rokok, sujud, belum salam berdiri, rokok, sujud, sampai salam. Nah ketika rokok tadi, ketika sujud tadi, ada malaikat, ada iblis. Lalu ujar Tuhan, wa idh qulna dan ketika kami katakan kepada wa idh qulna lil malaikatis judu, ketika kami katakan kepada para malaikat umpati sujud di belakang Nabi Adam, bukan menyembah lah supaya jangan kita salah paham. Kalau pang Adam tuh sujud, kalau pang iblis tuh kita tuh disuruh sujud, orangnya berhadapan kada, umpama ke sana seumpama arah sujud, ujar Tuhan umpati di belakang di sujud. Dikira apa namanya nih, artinya di situ contohlah turuti tata cara ibadah menyembah kepada Tuhan, karena yang pertama kali sujud itu adalah Nabi Adam. Sebelum adanya Nabi Adam, ketika adanya iblis dan malaikat, itu yang ada kebanyakan ibadahnya hanya zikir, tasbih, zikir, memuji Tuhan pang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas ketika adanya makhluk yang bernama insan manusia tadi, nah di situ pertama kali adanya sujud atau sholat tadi, sujud tadi. Lalu iblis bersujudlah para malaikat. Akan tetapi illa iblisa, kecuali iblis kedahakon. Abanya kada mau, wastakbara dan merasa sombong. Merasa tinggi. Nya bocap di situ ya kalau pian aku diciptakan dari api, nya dari tanah. Toh aku jenya. Masa aku banu lawan nang anom jika berparibasahan. Ego lah aja bahasa kita. Akhirnya apa? Berprasangka buruk inya lawan Tuhan. Dikiranya sujud kepada Nabi Adam, akan tetapi sebenarnya Tuhan menyuruh itu rahasianya bahwa umpati sujud itu turuti tata cara ibadahnya Nabi Adam. Disitulah awal pertama kali sebelum nafsu nang 7 tadi, awal nang pertama kali dibenci oleh Tuhan adalah prasangka buruk. Gugur iblis langsung. Padahal ini marifat lawan Tuhan. Itu sejarah singkatnya lah. Sekiranya apa namanya tuh bersambung-sambung gitu. Tuh, panjang pangkisahnya ulun tadi kada nuntungakan. Sampai Nabi Adam tadi salam, sujud, sampai salam, lalu kan berbunyi imbas salam itu, lalu Nabi Adam itu disuarai orang, inna lillah, sesungguhnya milik kita ini milik Allah, kembali kepada Allah. Di situ jadi awal pertama kali prasangka buruk, awal yang pertama kali dibenci oleh Tuhan sebelum nafsu amarah itu adalah prasangka buruk. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, ujar Tuhan, ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu. Amun dalam ilmu nahwu sharaf, dalam ilmu sharaf ijtanibu itu fi'il amar. Fi'il itu perbuatan, amar itu perintah. Jadi kata perintah. Wahai orang yang beriman, ijtanibu, Tuhan menyuruh, bukan menyarankan, bukan berkisah. Tuhan menyuruh, memerintahkan.
ijtanibu katsiran minadh-dhon. Artinya Tuhan di situ menyuruh yang namanya menjauhi banyak dari sebagian prasangka. Kan prasangka ini kan banyak lah, prasangka baik, waspada, itu masih kategori baik. Tapi prasangka buruk Tuhan menyuruh, memerintahkan. Kenapa Tuhan menyuruh? Karena bila kada dihilangkan itu maka menjadi dibenci oleh Tuhan. Ujar Nabi mengatakan, inna dhanna akdzabal hadis. Sesungguhnya prasangka buruk itu sepaling dustanya perkataan. Efeknya banyak. Orang kada tenang jiwanya dalam kehidupan, salah satu pertama kali yang maulah inya kada tenang dalam hidup itu prasangka buruk. Dan paling banyak ditakuti prasangka buruk, dan paling banyak ditakutkan, dikhawatirkan, disangkai buruk dalam kehidupan ini masalah rezeki, itu paling banyak. Ya bisa tahu ucap tuh, nah ya tak bayari juga kah, tak tukar juga kah, tak ulah juga kah, itu maulah sahadatnya tadi kada sempurna, nah linglung itu goyang paling banyak itu masalah rezeki dulu yang pertama. Sedangkan ujar Tuhan, aku di sisi prasangka hambaku. Kita besangka nang kada baik itu juga yang terjadi, kita besangka baik itu bakal terjadi juga walaupun di luar akal. Aku di sisi sangka hambaku bang. Ya prasangka nih bahari itu, bahari zaman para nabi, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, semua nang memusuhi Nabi itu, nang menyembati Nabi, nang menyebarkan apa segala macam nang kada baik dari tentang Nabi, nang memusuhi Nabi, semua itu sebabnya prasangka berata. Kada para nabi aja, guru-guru tasawuf, guru-guru nang bujur-bujur orang nang parak lawan Tuhan, dimusuhi orang, dianu orang, sampai jatuh, dihina akan di kampung. Semua itu sebabnya apa? Prasangka berataan nang kada baik. Sampai Sayyidina Umar tuh pernah bertakun, ya Rasulullah aja Sayyidina Umar, apakah orang yang bisi prasangka buruk itu mencium bau surga? Lalu dia Nabi, ya Umar bin Khattab, artinya jangankan mencium bau surga, jangankan masuk surga, kebaikan aja diharamkan. Orang bisi prasangka buruk tuh haram dapat kebaikan. Kenapa nama halangi kebaikan dari dirinya? Prasangkanya. Orang mau madahi nam baik, ya Allah. Ini tersinggungnya menyarik. Ya Allah itu Allah. Kayaknya bocap kayak pembibisanya aja. Itu Allah. Semua prasangka. Kayak apa bujur, artinya bujur apa yang dikatakan oleh Nabi. Haram kebaikan, kebaikan aja diharamkan, artinya apa? Memaraki surga aja kada. Jika bahasa akhiratnya lah, kebaikan aja diharamkan. Orang bisi prasangka buruk lah. Ini yang maka yang namanya prasangka buruk nih memukul diri kita dari dalam diri kita sendiri, bukan dari orang lain. Kadang
bisa memukul dari orang lain, artinya sebab dari orang lain, tapi kebanyakan seorangan aja gini di rumah dipukul, dipukul oleh prasangka. Kada kawa guring, ini kepala batin ini kada tenang. Bila sudah batin tuh kada tenang, dengan penuhnya prasangka, jelas biar 30 juz hatam Al-Quran mengaji, tetap kada dapat rasa manisnya Al-Quran. Biar ribuan jikir, tetap kada merasakan nyamannya jikir. Jumlahnya benar, enam banyak dihitung, rasanya kada dapat. Kenapa? Karena ketenangan jiwa kada ada. Pahit liur berzikir, ilallah, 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 pahit. Liur pahit kada berasa nyaman. Kenapa? Karena hatinya kada subur. Kenapa hatinya kada subur? Laksana tanah tadi. Hati ini kan laksana tanah. Apabila subur, ia mudah ditanami. Artinya kebaikan tuh mudah diterima. Ketika hati kada subur, kebaikan tuh disangkain kada baik terus. Salah satu tanah yang kada subur itu ialah laksananya. Laksana tanah yang kada subur itu salah satunya ialah prasangka buruk. Makanya jar para ulama sufi, orang mengatakan penyakit kronis. Tahu kita penyakit kronis? Kenapa bahasa kita lah? Apa bahasa kita kronis tuh, Ustaz? Parah, penyakit parah. Kronis tuh ada dua. Ada kronis nang zahir, ada kronis nang batin. Kronis nang zahir tuh pada batang tubuh penyakit parah, mahkah, akut, napakah, seumpama nang penyakit nang macam-macam deh. Sebenarnya yang lebih berbahaya daripada kronis yang zahir itu, yang pertama itu ialah prasangka buruk. Disambat oleh para ulama sufi kronis. Kenapa disambat kronis parah batin tadi? Karena prasangka buruk ini salah satu sifat yang dibenci oleh Tuhan, dan salah satu sifat yang menyebabkan orang itu su'ul khatimah, meninggal dunia. Bujur. Coba di dalam kitab-kitab itu dibacakan banyak salah satu sebab-sebab orang su'ul khatimah. Su'ul khatimah tuh bahasa Arab. Bahasa Indonesianya akhir penghidupan, di akhir kehidupannya tuh kada baik bagi dirinya. Keburukan. Sampai jadi penyakit kronis tadi, saking kronisnya, saking parahnya, yang pertama yang paling ditakuti itu adalah su'ul khatimah di akhir hayat. Apalagi kronisnya itu atau prasangka buruknya tadi, tasangkai buruk lawan orang nang menyayangi, menjaga, memelihara, bakti, memuliakan lawan abah lawan mamanya. Bahaya bener. Orang nang kada bepangkat aja di sisi Tuhan disangka buruk, ada efek bagi namanya menyangka buruk. Apalagi menyangkai buruk lawan orang nang memelihara abah lawan mamanya. Bakti je bahasa kita lawan kuitan. Orang nang memelihara lawan kuitan, orang memelihara kuitan ini menyayangi, memelihara, mau pada jahirnya ataupun yang ada pada batang tubuhnya, di kulit bulu darah dagingnya, urat otak tulang sumsumnya. Jabasi kita bawa maunah. Sangkai buruk kayak bola karet. Kada lewas, kada manjul. Apalah mental. Kembali bola tadi. Jabasi kita katulahan langsung. Tinggi katulahannya. Kan orang menang harap menyayangi kuitan nih. Jarang Tuhan kita memberi banyu nih kada perlu bacaan. Biar orang minta banyu hendak panglaris, kada ada Allahumma shalli ala Muhammad, kada ada auzubillah, udah bawa. Saking harapnya orang bakti luwitan tadi, kawa jadi penanamba. Disangkai buruk pelang, bila inya menyangka baik, kebaikan akan nang didapatnya. Bila inya menyangka nang kada baik, yang buruk, maka keburukan itu akan kembali kepada dirinya dan lebih cepat.
kembalinya tadi. Terus satu lah, jadi bulik dulu. Yang paling ditakutkan itu adalah wafat dalam keadaan soal khatimah. Kita kada hendak wafat soal khatimah, ya Allah. Kita hendak meninggal mulia, ya Allah. Walaqad karramna bani Adam, sungguh kami muliakan kaum Adam nih, anak cucu Adam, mulai Adam sampai ke semuanya. Bani Adam dimuliakan oleh Tuhan. Artinya apa? Mulai hidup kita nih tubuh mulia, bahkan kita sampai wafat pun hendak menjadi wafat yang mulia, bukan soal khatimah. Itu satu lah. Kedua, itu yang paling parah, kronisnya paling parah. Kedua, orang yang mempunyai prasangka buruk akan menyebabkan lemah mental. Ulun nih kada ada masalah seumpama lawan uwa nih, uwa buhut. Tapi ulun berprasangka buruk lawan uwa buhut. Betamu lawan uwa buhut tuh nabi jauh. Gara-gara hati ulun menyangka nang kada baik. Ya kalau lawan uwa buhut ibaratnya tuh kada apa-apa lah. Pasti sangkai buruk lawan orang namparak lawan Tuhan. Ini bahaya bener. Pas orang namparak lawan Tuhan itu pakaiannya kada bebulang, kada bejubah, kada apa-apa. Kayak gurunya si Ano, siapa gurunya, mursidnya, gurunya Imam Junaid Al-Baghdadi, gurunya namanya Muhammad Al-Bahlul. Bahlul itu kalau bahasa Arab, kalau bahasa kita bungol. Jauh bahasa kita ranai haji juga sidin digaleri orang Muhammad Al-Bahluli. Nang berjalan ke sana kamari salah war handap sidin. Tapi ampun hidin rokon wudu mulai jahir sampai ke dalam sampurna. Tapi hidin kayak orang gila. Makanya dipedahkan orang Bahlul. Bahlul, orang bilang lalu di Baghdad tuh dikia orang. Cuma Imam Junaid aja nang betamuan sidin berprasangka baik sampai menjadi gurunya Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid kan bebulang, bejubah, gurunya kayak orang gila. Sampai digaleri orang Muhammad Al-Bahlul. Nah jadi kedua dulu kembali kepada sifat kisah tadi. Yang kedua itu lemah mental. Hendak katang orang banyak bondur. Hendak tulak ke pangantin aja besang kaburuk. Seumpama ada acara pangantin ke besalamatan. Kada gini aku tulak kir. Kena aku dianu orang. Kena aku dirimehakan orang. Kena aku dianu orang. Berprasangka buruk berdahulunya lemah mental. Hendak becari. Becari begawi cobai berdagang ini. Asa kada mungkin, kada masuk di akal. Kada tadagang pulang, lemah mental. Banyak efeknya. Terus lagi lah. Yang ketiga, ini membawa dalam kehidupan semua. Orang yang memiliki sifat prasangka buruk dalam hatinya akan menimbulkan fitnah. Ulun nih nah bepandir lawan sidin nih bepandir ulun seumpama ulun nih tak salah anggap dan tak salah paham. Ulun tak singgung kah atau napa kah besangka buruk, akhirnya napa? Atau seumpama kada bepandir tapi melihat aja sebatas melihat, bukan melihat kenyataannya. Diumbarnya pemandiran yang kada baik tadi jadi fitnah lah, jadi fitnah. Kenapa? Karena ini berbicara sesuai prasangka, bukan pemahaman yang aslinya. Kenang alih itu pian bubuhan nang bisi prasangka buruk nih, bilainya sudah tersinggung. Nah itu tuh yang bisa bepandir di mana-mana tuh.
Waluh, ang asalnya waluh jadi pais, pais jadi gumbi, apa jadi kulak, kulak bertambah terus maksudnya. Karena yang menambah itu prasangkanya. Apa tuh gumbili lah, gumbili dijarang, dari sini dapatnya gumbile, pemahamannya gumbili bejarang, bawa kalain lagi gumbili becacap pates, bawa kalain lagi gumbili dimasak toha, dimasak macam-macam, beluas terus. Yang memperluas itu adalah prasangkanya. Ulun artinya ada apa aja dalam keterangan prasangka nih. Karena ulun menjalani itu suah juga sakitnya menjalani kronis tuh, sakit sekalinya. Begana di kronis tadi, kronis prasangka tadi, sakit sekalinya. Belum amarah lagi, hanya prasangka. Berprasangka buruk lawan Tuhan, berprasangka buruk lawan hamba Tuhan. Kadang hampir manusia tuh hari-hari kada lepas daripada petang perkara ini. Dalam gawiannya, anak guringnya, malamnya, sambil diwisi aja beira, saya berprasangka. Pas anu. Macam-macamnya timbul tuh prasangka tadi. Kada ada tenang jiwanya. Sakit kepala pian, panas kepala nih. Orang yang kuat prasangka buruk tuh kayak kada kawa mencari solusi tuh nah. Ada masalah atau apa kayak aja paning sorangan kepala. Jadi mau itu dengan Tuhan ataupun dengan hamba Tuhan. Sampai nih kita dianjurkan untuk berprasangka buruk lawan Tuhan. Garing pun wajib berprasangka buruk. Berprasangka baik lawan Tuhan. Orang tuh garing hendak meninggal aja. Rancak orang bapasan kalau bila ada orang meninggal na garing bapasan anulah jar. Bersangka baik aja. Ayo berprasangka baik selamat aja. Berprasangka aja baik lawan Tuhan. Dipasani berprasangka baik terus. Hendak meninggal aja disaranakan kayak itu. Nah jadi hadirin yang dimuliakan Allah, efeknya banyak darilah ulun buliki lagi. Pertama, yang paling parah kronisnya kita ditakutakan soal khatimah, akhir hayat kada baik. Makanya orang yang kuat berprasangka buruk itu namanya salah satu soal khatimah lah, salah satu contoh bagian dari soal khatimah. Meninggal dunia tuh awak bau buruk. Orangnya aksi waktu hidup, mau bungas, jembul rapi, baya meninggal bau buruk, ada sesuai. Kenapa? Karena waktu meninggal dunia di akhir hayat, apabila kita akhir hayat kita tadi su'ul khatimah atau husnul khatimah akan nampak dari semua yang tertanam dalam hatinya. Apabila di dalam hatinya tadi tuh tertanam kronis, baunya keluar. Penciuman tuh orang beparak lawan tubuhnya tuh rasa gelianan. Terus lagi kedua tadi lemah mental, ketiga menyebabkan fitnah macam-macam. Nenang terakhir sebelum kita mengakhirilah partang 11. Kadang sebuting benar ya. Kan pertama bagi yang mau menyadari dulu, kemudian mengakui, kemudian merubah. Amun orang kada mau menyadari, kada mau mengakui, kada mau berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuhan tuh kada mau ubah satu kaum kecuali dirinya seorang dulu mulai mau ubah. Tuhan membuka jalan. Artinya menyadari lawan mengakui.
Nah ini yang terakhir yang sangat disayangkan bagi orang yang sudah marifat lawan Tuhan. Jadi orang ulun buliki sedikit lah. Orang itu belum dikatakan marifat lagi lawan Tuhan, semasih ada prasangka buruk. Yang disayangkan tuh satu bener sebelum menutup. Bagi orang yang mengenal mau menyadari, kita nih asal datang dari yang mulia, terlahir dari yang mulia. Contoh, kita nih lahir dari abah uma kita. Di mana abah uma kita? Kita nih air mani, tubuh kita nih air mani dari abah uma kita. Ulun rincikan, abah kita air maninya menjadi urat tulang, otak, sumsum. Mama kulit, bulu, darah, daging. Mama lawan abah kita terlahir dari abahnya. Abahnya dari kainya dari datuknya dari terus datuk dari Adam dari tanah dari air dari angin tuh bila terkumpul jadi banyu, angin dari api, nyalakan api itu langsung timbul angin. Api dari Nur Muhammad ya Allah. Nur Muhammad itu bagian dari Nur Allah. Kita nih mulai lengkap, mulai kuitan ada di batang tubuh, mulai di atas ke tanah, ke Adam, ke tanah, ke air, ke angin, sampai kepada yang paling mulia, bagian daripada nurnya Allah Ta'ala. Kan dari nur Allah juga suci kalau kita ini terlahir. Ketika suci kita ini terlahir, abah mamanya tak buat sampai kepada bagian daripada nur Allah. Sayangnya bener disipatin yang kada baik pada daging tadi. Sayang di hati tadi disipatin nang kada baik. Maka dari itu takhalli anir radail wa tahalli bil fadail. Tujuan tasawuf itu tasawuf sofa suci, bersih, bertasawuf, tazkiyatun nufus, pembersihan diri. Tujuannya menghilangkan dari radail, kotoran-kotoran. Kita suci, maulah dikotori. Makanya para arif, bila orang marifat lawan Tuhan, mensucikan dan kembali dalam keadaan suci, berjumpa menghadap kepada yang maha suci. Sadar di situ, mas sayangnya mulia, langkah abah umaku mulia, ke atas kan Nabi Adam mulia, sampai kepada nur Allah. Urutannya semuanya wajib dijaga dan wajib dipelihara. Sampai sini dulu, ada nambah usul kah? Ada usul, ayo bila kadede kita baca doa. Ada usul kan? Usul mikrofon. Mudah-mudahan ini jelas lah. Kadang-kadang kayak itu nanti streaming. Dulu ada yang pernah bausul ulun. Guru jar kayak apa caranya menghilangkan prasangka buruk. Jalannya jar ulun jawab aja, ulun jalannya nyaman, sebuting aja yang pernah ulun jalani. Bila timbul sangka buruk, ulun ingat sebuting bener tak timbul sangka buruk, ingat neng ini sifat nang dibenci oleh Tuhan. Aku kada hendak dibenci oleh Tuhan, kada hendak langsung kayak buang kalimpanan. Nyaman caranya, asal ingat bener siapa hakon dibenci Tuhan ayo? Rasid hakon nasid dibenci Tuhan. Hakon. Amun manusia membenci kada bapak. Mau tinggal akan bejauh.
sampai hai sama muarnya orang juga pina harat mambaje benci saurang ilangi bawakan amplok rana ya juga amun Tuhan kada kawa dibawakan amplok. Bencinya Tuhan kepada seseorang karena sifat tadi menyebabkan suul khatimah. Dulu orang ada orang sarik berlon-lon muar bener lon-lon sampai berhadapan bila betamuan merangot dirawa aja alih bener saking sariknya. Seorang bingung salahnya napa hilangnya garing. Bawakan duit baik langsung ibanya sampai wah ini baik. Benaran culun makhluk aja kawa dibaiki amun Tuhan kayak apa dibawakan amplok. Kada kawa memang harus dihilangkan karena memang kada hendak dibenci oleh Tuhan. Sebuting ingat bila timbul prasangka baik tentang rajaki kah, tentang napa kah, ingat bahwa aku tadi kada hendak dibenci Tuhan. Hilang tuh. Tapi amun menganggap merasa dibenci Tuhan itu hal biasa dan bahkan kada ada rasa takut, nah itu berbahaya. Kronisnya bisa bertambah terus. Penyakit kronis batin. Prasangka buruk. Bila orang prasangka baik itu banyak kejadian hasilnya di luar akal terus kebaikan tunang datang. Kada masuk di akal terus. Tanya ya lawan orang nambah pengalaman menjalani jalan kayak itu hasilnya kada masuk akal terus karena memang ketentuan Tuhan dan takdir Tuhan tuh kada selalu kada banyak sama yang harus dengan akal pikir kita, kadang banyak luputnya loh akal pikir kita. Disitulah ada makna, ada pelajaran tasawuf atau firman Tuhan dalam Al-Quran banyak menyuruh untuk bersandar kepada Tuhan, bukan bersandar kepada akal pikir. Karena bila bersandar lawan akal pikir, banyak timbul prasangka buruknya. Sakit kita. Adakah lagi? Ada usul lah? Nah, apa usulnya nih? Wah mantap nih ada usul nih. Ini ada usul nih bagus. Kenapa jadi bagus? Nang lain mendengar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta rilai inggih. Umpat bang usul, apakah boleh duit bagian ditukarakan ke benda makanan lalu dibagikan ke orang? Ini ada bapak ulun jawab. Ada bapak ulun jawab. Nih, cuman ini lain masalah prasangka bang lah. Ini masalah duit bagian. Ulun jawab kok, duit bagian bolehkah tukarakan ke benda atau makanan dibagikan ke orang? Cuma saran ulun lah, saran ulun. Amun kawa, boleh aja. Cuma yang ditakutkan itu kalau pas nang membagi umpat makan. Itu bener ya. Seumpama nih kayak sifatnya gotong royong, duitnya duit zakat, kita tukaran ke makanan dibagiakan dimakan supaya kisan makanan supaya terasai beretaan, tamakan beretaan boleh. Cuman yang digairahkan kalau ada orang-orang nang kada berhak di situ untuk menerima pas ingat tamakan. Kalau ulun rancak biasanya dari nantuha bila mau unjuk duit bagian atau duit zakat ke orang yang ulun unjuk tadi, ulun tuh biasanya disarankan sidin untuk melebihi. Bila seumpama ulun mengolahkan zakat 100.000, ulun unjuk kayaknya ulun lebihi itu 50.000. Terimakan julun. Pas inya kena mau olah wadai, dia tarinya ulun. Ulun suah bang kayak itu. Pas ulun tak unjuki kada talabih. Pas diunjuk ke ulun. Sama pada kada tahu hukumnya juga pas tamakan pas tak awisi langsung keluar darah ulun tuh. Langsung brus keluar darah. Terduduk ulun diberi itibar, diberi mimpi. Oh salah tamakan tadi. Ya tak usah lo nantuha tadi. Labihi jasidin. Nah duit nang labih berasi tadi itu kainanya nang inya membulikakan ke kita kalau tamakan tadi. Terus
Ini lain prasangka pang lah. Kalau bully aja, cuma kalau bisa janganlah. Kalahin aja gin, bersih-bersihnya aja gin. Ulun suah dulu buusul lawas maksud ulun nantuha. Ujar ulun nantuha aja lawan guru ulun, lawan syekh imam kita kai pondok. Ujar ulun bolehlah nasi basi itu diberi makan ka kucing mun kada habis. Sidin memberi balik pertanyaan ka ulun. Ujar Sidin, ikam katuju lah nasi basi itu. Julun kada katuju, amun ikam kada katuju, kenapa diberikan ke orang? Artinya memberi sesuatu nang kita kada katuju itu makruh. Jadi kayak apa caranya? Kayak apa sekiranya seorang tamakan? Mun kau memberi ke orang tadi, ang seorang katuju lah. Kayak itu nah. Artinya napa? Bila wadah itu kita sanang, beriakan wadah juga sanang. Makruh lah, makruh. Kita kada katuju kayak itu terus, kita kena kayak itu terus juga. Nah, amun makanan tadi, amun masalah duit tadi, amun kawa, nang bersih lah kayak itu. Ya Allah, nang bersih itu karakan nyaman juga. Ya ibarat anu tadi, ibarat duit zakatnya tadi, bagiannya tadi unjuki ke perorangan aja gen. Unjuk nah perorangan. Gesan orang banyaknya nang nyamannya aja gen, nang seorang katuju ya kalau. Ya bahasa tadi. Dua, kalau mau unjuk duit zakat duit bagian tadi berupa barang makanan kepada orang, bukan ke orang banyak lah. Kayak apa hukumnya? Boleh. Itu dari sudut segi pandang dahulu satu. Seumpama ini ada lelakian, ini lakian, inya ini bisi bini, bisi anak di rumah. Bila kita unjuki duit bagian zakat kepada nang laki ini orangnya, aduh bang, ngalih kada tahu di anak, di tahu di bini, ampunnya aja bang, kada tahu urusan rumah tangganya. Artinya bila diunjuk duitnya nih kawadan nang laki, nang bini nih kada bakal terasai duit itu, sedangkan duit bagian itu nang laki menikmati, nang anak menikmati, nang bini menikmati. Boleh ditukarkan sembako, unjuk ke rumahnya. Tahu seorang aja tuh kita. Ibaratnya nang aduh tadi kan, tahu seorang aja tuh kayak apa orangnya. Kau aja menilai. Jangan berperibahasa bila ada duit gawiannya, pokoknya bilanya kebiasaan main jinit bang dulu. Anak bini di rumah tamakan kada kah jinit aja dulu. Nah dari apa namanya? Nah tadilah kan. Jadi bulikilah, bolehkah menukarkan duit makanan tadi dibagikan ke orang? Boleh dibagikan ke orang tadi, amun hanya dibatas dibagikan ke orang. Ulun ulangi lagi lah, dibagikan ke orang boleh, tapi dilihat. Umpama orang banyak lah gotong royong, orang banyak gotong royong ya kalau bisa jangan gen, duit bersih aja. Kalau dibagikan ke orang-orang, si anu tuh Allah wadai, bagikan si anu, itu dilihat sikonnya. Bila inya di pacangan memberi tadi duit tadi tuh pacangan kada terasai anak lawan bininya, kada apa-apa diulahkan ke makanan atau ditukarakan ke sembako. Ini ke orang-orang lain gotong royong lah. Tapi amun inya dibagikan tadi tanik mati anak lawan bini dari duit tadi, unjuk nang mantahnya aja gen. Ya Allah, kadosa diulahkan ke makanan. Jelas lah, bila kada jelas sorong lagi. Kada apa usulannya. Makanya ulun dulu sempat terpikir dari keterangan Tuhan, dari ucapan Nanto Haji Sidin diberi balik pertanyaan. Ikam tuh sini kata katuju lah lawan nasi basi itu.
Kada. Oh nih kamu kada katuju. Itik gin mungkin kada katuju. Ayam mungkin kada katuju. Kucing gin kada katuju. Ya kalau lah. Jadi biar lu namanya kada tahu lah, namanya kada tahu. Ya ulun dalami lah sini sedikit. Ulun dalami, anggaplah ini sebagai pelajaran atau pengetahuan lah tambahan. Ini pengetahuan ulun menapakuri dari perkataan Tuha tadi. Jadi jerun apa-apa nang ulun katuju, anang ulun kada katuju, bawai ka orang unjuk, bawai ka orang ka unjuk. Allahu Akbar julun. Apalagi keagamaan jenisnya. So banyak ay ngalih lah dibaca kayak itu nah. Keagamaan jenisnya. Sedangkan inya mampu. Seumpama nih, seumpama lah. Seumpama contohnya, napalah contohnya. Aduh saya gini dibaca ada nyaman. Aduh saya gini. Intinya kita berpikir sadar diri aja. Mun kata-kata jangan diunjuk itu nah. Alihkan aja itu nah. Namun seorang sanang ha, biar bakas himung bener sayang sanang pulang unjuk lah kata bapak. Biar kada yang hanyar, kada makro. Ada usul lagi. Ya ada terima aja kertasnya sana. Jadi boleh membagikan ke orang tadi dilihat sabab lah. Takajut ulun mau unjuki ka orang, orangnya manukarakan diulahnya wadai burikakannya ka ulun. Darah tuh kayak menyambur keluar. Langsung hajarnya parut ulun berapa hari, 2 hari hajarnya. Ya terima hajar orang. Mau ada mau aja salah. Lalu makanya di situ ada perdibidakan antara mengeluarkan zakat bagian tuh bahasanya ada. Nah terimakanlah bagian situ, bila bagian tuh lain duit zakat. Bilanya mengeluarkan bagian itu duit zakat. Nah terimakan nah aku mengeluarkan bagian. Atau nah terimakanlah nih ampun situ nah. Ampun. Karena milik inya Pak. Dari rezeki diberi Tuhan kepada kita tadi ada ampunnya. Kita keluarkan berapa persen ampunnya aturannya. Ambil unjuk ampun situlah. Tuh duit zakat lah. Bilanya bagian hanya terimakan bagian. Atau bagian yang udah bersih. Bahasanya itu berarti lain duit zakat. Ada perbedaan bahasa di situ. Berarti bila orang memakai bahasa kayak itu, orangnya paham, mengerti, berarti kau ada memilah membedakan gitu nah. Kucing ada di rumah. Nang basinya diunjuki ke kucing. Nah, aja kucing marah mencari nang nyamannya. Nang basinya menjeluak juga kucing. Ada tahan. Jadi mun seorang makan lagi nyaman, unjuki juga kucing nang nyaman tadi. Beneran. Masuk di akal, Bang. Ya kalau deh. Seorang ya kata ketujuh diberi ke orang. Nang kata ketujuh diberiakan ke orang, kata ketujuh diberiakan ke orang. Baju tuh, seorang kata pakai lagi, kata ketujuh lagi. Nah baju pakai hajar. Seorang kata ketujuh lagi, lain seorang masih ketujuh, barangnya masih baik, seorang masih sanang aja kata bapak diberiakan. Jadi cahaya kehidupan juga ilmu inilah tahu tuh memang wajib Bang. Napa lagi ada menghadang-hadang Umar kabetakon Umar ada usul
Kenapa timar? Udah kah? Laka dede baca dua kita. Hah? Nih, mic-nya Mar. Nih pertanyaan nih kak orang nih antara dua orang gotong royong gak banyak atau orang tapi menjawab aja dah keduanya. Nah Pak Haji, bausul Pak Haji. Pak Haji, mic-nya Pak Haji. Kade anu dimatikan. Nggih kada Bapak, lanjut aja. Anu kayak apa tadi kata-katanya mengeluarkan bagian kita tadi nang termasuk di zakat. Zakat. Iya. Zakat harta kah? Zakat harta lawan zakat diri kan. Jadi kan kalau kita terima bagian berarti kan masuk itulah. Bilanya anu mengeluarkan zakat tuh bahasanya tarimakan nama mengeluarkan bagian. Oh iya. Nah, bila tarimakan bagian aja berarti berhasil. Berarti tarimakan tarimakan nama mengeluarkan bagian sampian. Atau bahasa katanya ubah aja. Ada mengeluarkan bagian bila zakat tarimakanlah. Ini ampun situ nah. Ini ampun pian. Karena kan jar Nabi kalian ditolong dan diberi rejeki itu karena disebabkan ada orang yang lemah. Ulun setiap rejeki nang datang ke ulun berapapun diberi Tuhan, kita harus ingat ulun diberi ini karena sabab ada orang nang lemah. Berarti ulun diberi harus ingat ada haknya orang nang lemah. Tuh kita saat waktu menjulung tuh kada boleh merasa bersedekah, merasa berhadiah, rasa ria tuh kada boleh. Karena memang kita menyerahkan hak inya dan ampun inya. Kalau pak ngerasa aku nanti ditang orang banyak nih nah, mau unjukin duit orang, mau kada kawa tuh memang duit inya diunjuk wajib. Lalu katanya bahasanya, ini ampun situ nah terimakanlah, ini ampunmu, ini ampunmu. Bila bagian aja berasih itu biasanya bagian berasih. Bila ada lagi kah? Ya, terima. Okay. Jadi itu tadi bagian anang lengkapnya tadi sebujurnya bagian yang sudah berasih. Terimakan bagian yang udah berasih. Nah, wa. Iya, Wak, lanjut. Boleh. Kakak-kanakan boleh. Nggih. Ma anak seorang ada boleh, Wak. Kakak-kanakan boleh. Nggih. Nah, bagi kakak-kanakan sedekah, hadiah, wakaf, hibah itu sesudah dibersihi duitnya. Hanyar kita hendak napa bersedekah, hadiah, hendak benapa lagi, hendak hibah, hendak berwakaf, bersihi lo duitnya. Belum bersih, kayak apa bersedekah. Hah? Apa teh usulnya? Siapa usul? Udah leh, habis berarti.
puitan paguruan mintoha ada bulih diberi duit zakat lain pada golongan 8 tuh anak ada bulih waman talzamu nafaqatuhu orang nang wajib dinafkahinya ada bulih juga seumpama ada orang sapopo sakali begana di rumah kita begawi 4 kita begana di rumah makan di rumah kita nama nafkahi kada boleh juga nerima karena itu sudah kewajiban kita kecualinya kada sarumah boleh. Ayo ha karena kita sambung pelang bilangnya no bakar atas karena lah bahasanya membedakan nih ampunmu atau ini hakmu sama juga nang yang ngalih itu inya kada apa-apa kada kayaknya inya mengeluarkan bagian inya unjuk hak orang kebaikan untuk dirinya inya kada mengeluarkan hak orang inya kada mengeluarkan hak orang inya menerima juga hasilnya tadi artinya bisa jadi penyakit pada dirinya bisa habis hartanya kayaknya nya Tuhan tuh maha adil. Jadi keadilan Tuhan tuh memang maha adil, kadang Tuhan tuh kada maha adil. Makanya seandainya orang muslim kita semuanya di dunia nih, di Indonesia aja perhatian kepada hak-haknya muslim nih sesama. Kita nih negara maju udah miskinnya nih ada nang sugih aja zakatnya diakalinya masih. Nang 5M dihitung 1M aja, 4M ditabung sayang ya lapah becari. Kan apa-apa aja orang nangka itu simpan nih aja kuati tetap aja menabus juga kada apa kada ayo ha kita baca doa kita lah ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma ftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il amilin wahdina ila siratal mustaqim wa faqihna fid din waj'alna ya Allah min ibadika salihin waj'alna min ibadika salihin waj'alna min ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli. Sebenarnya ada 2 macam. Hanya kebanyakan umum manusia itu tertuju kepada perhiasan yang zahir.